India amasum China army funakhrei numit kharani gi mamang da Sikkim gi awang thangba sarukta India amadi China gi lanmi singi marakta sauna khuthoknakhrei loinana nakal animakta aso open kya yauki haina Indian army dagi phangba thajaba yaba paw amana haidi Z media gi source dagi phangba paw asina makhata na hai thaudo ase awang thangba Sikkim gi manung sanna leiba Nakula section da thokibani nakal animak gi lanmi singna makhoi gi nongmagi routine oina satpa patrolling lakpada ngangkhai gi wahauda yetna bakhra lakpada gi sangatna duna wari sanabada khut thana rakhibani haujuk phawbagi oinadi thaudo asagi matangna nakal animaki wing commander sing wari sanaduna yanaba purakhi army gi pauna hai asigumba lebak anigi lanmi singi marakta khut thoknaba asi matam kuina thokludrabagi tungda handak thokli bisina ahanmani asigumba thaudoksina haukiba sahi inglising ani tara treta ladakh ki pangol leka nakna leiba mafam amada su thokiba leirabane masidagi lebak ani gi marakta numit humdrago humdoini hen ungkhana duna yumthang nariba lebak ani asigi marakta lan thokpa yabagi phibam phawba yaururabane panma yabadi lebak ani asi sanglaba kilometer lising ahumga samri gi marf ko nipan gi ngamkhai gi sarukta thangnana leiribane loinana india gi awang nong poklamdam gi manungsana leiriba arunachal pradesh asi Southern Tibet ki saruk amani haina China na wakatpa leiribane haina su phungdorakhi